Kapan lagi kalian bisa dapetin reel pancing metal dengan tampilan secakep ini dengan harga di bawah 100 ribuan saja? Silahkan kalian cek di keranjang kiri bawah, mumpung lagi ada harga diskon ya. Ini adalah reel pancing metal dari Gold Shark King seri LK, ready ukuran 2000 sampai 7000 dengan bodi grafit. Desainnya cakep dan sudah pakai handle lipat seperti ini. Untuk spoolnya metal dan suara klikernya seperti ini. Sudah dilengkapi dengan 13 ball bearing dan rasio gigi 5.2:1. Harganya mulai 80 ribuan saja. Buat yang berminat bisa langsung meluncur ke keranjang di kiri bawah.